2021 hk'awꞈ March ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 23 te leh 27 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, Nawˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve le? Kanˇ paˆ chi a shu nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ na nyi shaˍ. Nawˬ hui yaw hk'awꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ lo g'a ve le? Mvuhˇ naw ma lo laˇ, chaw yaˇ hui geh lo laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma lo g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, hk'e te leh nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve le tehꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ geh g'a ve tehꞈ k'oˆ ve k'o, chaw chi ma ve htaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ shawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ maˇ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ shawˍ k'o, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te taˉ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ ve te ve chaw naˬ gu na-e ve, chi hk'e te ve nawˬ kanˇ paˆ hk'awꞈ lo g'a le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi hkawˇ htaꞈ, na nyi hkawˇ k'awꞈ te teh na piˇ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ kanˇ paˆ hk'awꞈ g'a ve le k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a ve k'oˆ k'o ngaˬ hui yawˇ hkawˇ maˇ na ve aˬ. Chaw yaˇ geh g'a ve k'o chaw chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ haˉ pui hpoˆ baˬ tuˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Na nyi hkawˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw hk'awꞈ ve chi, nawˬ hui maˇ shiˍ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ hto laˇ, ngaˬ kanˇ paˆ hk'awꞈ g'a ve maˇ hto laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Na nyi hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ aˬ moˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ca na la ve, nawˬ hui hpu pehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ ha cawˬ mawˬ le, Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ mawˬ. Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ k'o, Kehˉsaˍ ve mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ k'oˆ leh hk'e te yaw hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi yoˬ. Peuˬ k'o, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca k'awꞈ na la ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh taˍ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ awˬ miˇ ma heuˆ leh, yaˇ maˇ cawˬ htaˇ suh k'o awˬ nyi paˍ g'a heuˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ heuˆ ve, suh ve, yaˇ maˇ cawˬ leh awˬ nyi paˍ k'awꞈ heuˆ ve, suh ve, shehˆ g'aˇ heuˆ g'a suh ve, awˬ leh meuˇ suhˍ g'aˇ suhˍ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hawˉ k'aˆ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve, suh ve, yaˇ maˇ cawˬ a. K'awꞈ teꞈ tu la teˇ nyi gaˬ k'o, yaˇ miˇ ma chi hk'aiˬ ve teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma le tehꞈ na nyi ve kaꞈ yaꞈ nyi yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ dawˇ yaꞈ ve, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ nawˬ hui na maˇ g'a ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e le awˬ hpawˇ awˬ miˇ hawˉ cawˬ yaˇ hk'aˇ yaˇ miˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ na la ve teˇ pawˆ na nyi hkawˇ, na nyi hkawˇ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o hk'aiˬ ve teˇ maˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ na ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve peuˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ chi nyiˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'o na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu k'oˆ ve a shu le tehꞈ na ve, nawˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu laˇ k'oˆ ve, k'o Daˍviˆ ngaˬ ve awˬ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ k'o hk'a te ngaˬ awˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 4 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi k'o, 41 te leh 46 k'awꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw na nyi yaw hk'awꞈ ve ngaˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ yanˇ te taˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve kaꞈ suhˍ ceuˬ cawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ aꞈ nawˬ hui maˇ loꞈ-e ve hk'oˆ, loꞈ-e ve chaw kaꞈ nawˬ hui tawˍ ve k'oˆ ve, haiˬ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'oˆ nawˬ hui oˉ k'oˍ toˆ leh g'aˇ caˇ ve nawˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ beh tuˬ nawˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh maˇ heˆ pawehˇ te ve k'oˆ ve, nawˬ hui shu htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve, hk'oˆ kaꞈ shu awˬ hk'oˆ nawˬ shu venˇbaˆ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo nyiˉ pun k'awꞈ ce tuˬ kaꞈ nawˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ maˇ shiˍ shiˍ te leh maˍ chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ yaꞈ k'aw sheh paˍ hk'e le nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Teˇ chi pun teˇ pun aꞈ nawˬ hui te leh, hteˇ ve cawˇ ve aꞈ k'o nawˬ hui maˇ te, chi ve aꞈ k'o nawˬ hui teh aˉ ve k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ leh nawˬ hui lehˬ chaw tuˍ hpfuh hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ deˇ piˇ ve. K'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ peu laˇ kaꞈ nawˬ hui lehˬ tiˇ pehˍ ve tiˉ te ve k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ hoˉ chaw mawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ tawˇ pa haˉ k'awꞈ teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 28 leh 32 awˬ hk'aw nyi k'o, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ viˉ paˍ geh k'ai leh awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Heh hk'aw k'ai leh kanˉ ca te k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ chaw ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve k'o, awˬ nyi paˍ geh k'ai ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, hko hk'aw k'ai leh kanˉ ca te k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, daꞈ hk'aˇ liꞈ guiˇ a shaˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ chaw k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la leh kanˉ ca te ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ chaw g'awˬ hpfuhˆ liꞈ guiˇ leh maˇ k'ai. K'o k'o a shu teˇ g'aˇ le awˬ pa hkawˇ na ve, maˇ k'ai k'oˆ paˍ awˬ pa hkawˇ na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ te maˍ ve. K'o hkunˉ hawˉ hkanˇ ve yaˇ paˍ hkehˉ caˇ kuiˬ lo, hkehˉ caˇ ve pawehˇ te hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ tuˬ chaw kuˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ kaꞈ cawˬ kuiˬ lo te maˍ ve. Leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, kuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ laˬ. Chi pa taw hk'a mawˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ kuˬ. Tawˇ pa haˉ chi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ teˇ tcuhˉ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw tcuhˉ ve, nawˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve kaꞈ luˬ G'uiˬsha ve pawehˇ hk'aw nawˬ hui g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Peuˬ k'o, haiˬ jaˇ ve hko shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a pehˉ meuˇ hko te a ve, yawˇ maˇ chehˇ leh awˬ shu awˬ ceˬ aˉ piˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ ve nyiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ laˬ leh, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'ai tcuh ve, teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ leh k'oꞈ e peuˬ ve, awˬ leh meuˇ awˬ yaˇ paˍ hpehˇ peuˬ piˇ kaꞈ awˬ yaˇ paˍ kaꞈ chi ve awˬ ngaˬ hui geh awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh dawˆ pehˍ ve, chi ve tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ yehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ chaw mawˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hteˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ve g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ taˍ ve chaw shehˆ ma teˇ maˬ, awˇ ma teˇ maˬ yaꞈ nyi yawˇ a htoꞈ ma yawˇ chiˇ mvuh ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo yawˇ mui taˍ htaˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo kuiˇ pehˍ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ keu ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh shehˆ nyi teˇ nyi chehˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mehˇchawˇma chi htaꞈ kaꞈ yawˇ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ tawˇ pa haˉ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ lawn, awˬ leh meuˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ lawn yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ chi kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a paˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le. AD 76 htaˇ Roˉmaꞈ maꞈ poˍ lonˉ Tiˇtuˆ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te luˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'aw lo k'oˆ maˍ ve, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ pa haˉ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ shehˆ maˬ k'awꞈ te maˍ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceˬ paˍ ve awˬ lawn, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn, k'o chaw awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ taˉ leh awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ teˇ g'aˇ 5000 2000 1000 g'a ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˍ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ pehˍ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw maw k'o yawˇ g'a suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, co kaˬ lo k'oˆ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve shehˍ nyi teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve shehˍ k'o shehˍ nyi teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ na lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˍ taˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 aꞈ te leh 22, 23, 24, 25 hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo shehˍ nyi teˇ nyi kanˉ te ve htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh shehˆ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu na nyi laˇ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˇ hkawˇ hk'a gaˬ hk'awꞈ piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve awˬ lawn, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon maˇ g'a leh, awˬ nu chaw awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ te maˍ ve awˬ lawn, Mehˇchawˇma hpu taˇ nyiˇ pehꞈ keu ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve awˬ lawn leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˬ ehˉ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon g'a-oˬ, awˬ bon yuˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˇ hkui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ hk'e hk'a cuˇ caˇ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.